siaradad, oeddech chi yn wych yn y rôn gyntaf? Ond, ni wedi penderfynu rhwngtho ni bod ni moyn sefydlu chi fel grŵp. Er mwyn profi potensial grŵp, mae Tara a Lloyd yn mynd ati I ddysgu pot o'r gan calon iddyn nhw I weld os ydy'r pimp yn gallu harmonidio. So chi'ch dwy, dych chi'n deud calon, tyd I gan I, calon, tyd I gan I, calon, tyd I gan I. A bes? Ac wrth gwrs, mae angen chydig o mŵrs ar unrhyw girl group, ond ydy'r genod yn gallu dawnsio tu fe. Dwi'n meddwl yr un peth oedd yn pryderu'r ddau yn ni oedd, oedden ni'n gwybod bod y merched yma'n gallu canu, ond ydyn nhw'n gallu canu harmonies. Wyt ti'n gallu dal dy alaw di, tra mae rhywun arall yn canu alaw hollol wahanol yn y glist yma a glist yma. Yeah. A mi nath nhw. Ynddo. So maen nhw wedi gelio yn syth do. A maen nhw'n gallu dawnsio. Cyffroes. Dydyn ni'n beth yn meddwl byddwn ni mewn girl band neu pop group. Mae'n hollol gwahanol. I love the harmonies, it just sounded so good, it was amazing.